Barnya udah baja bos tuh. Bisa dilihat ya, barnya udah baja tapi masih pakai gear kak ya, karena ini kecil ya, jadi belum pakai laser bos. Ini bar yang US-nya yang 12 inci tipe 257 abangku ya, kecil banget ya tuh. Pokoknya udah mantep banget ya. Cara ngidupinnya nanti di sini udah ada pompanya ya tuh. Jadi dipompa dulu aja biar olinya dia naik abangku ya. Nah kalau kalian minat ini lagi promo nih 1 juta, nggak nyampe lah, 1.500.000 tuh nggak nyampe ya. Produk dari Nues tipe 5257 ya tuh. Nah yang minat sama produk ini ya langsung aja bos ordernya di Keranjang Kuning karena lagi promo ya.